Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Әле һеҙ 20-нче быуаттың иң мәшһүр ҡурайсыларының береһе Ишхәле Дилмөхәмәтов башҡарыуында яҙырылған «Сыңрау торна» көйөн тыңланығыҙ. Ишхәле Шәмсетдин улы Дилмөхәмәтов 1901 йылдың август айында хәҙерге Йылайыр районының Иҫке Яҡуп ауылында ишле ғаиләлә кинйә бала булып донъяға килә. Уның бәләкәйҙән үк ҡурай сәнғәтенә ылығыуында күрше Үргәсмәк ауылынан үҙенән 10 йәшкә өлкәнерәк Йомабай Иҫәнбаевтың йоғонтоһо була. Ир ҡорона еткәс, әсәһе яғынан тамырҙары хәҙерге Әбйәлил районының Булат ауылынан булған Фәйрүзә Һылыуға өйләнә. Был мөхәббәтле ғаиләлә киләсәктә мәшһүр ҡурайсылар булып таныласаҡ Ишмулла һәм Сәйфулла Дилмөхәмәтовтар донъяға килә. Ишхәле ҡурайсы 30-нчы йылдарҙа ғәйепһеҙ көйөнсә бер нисә йыл һөргөндә йөрөп ҡайта. Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнаша. Ауыр яраланып, бер йыл самаһы госпиталдәрҙә дауалана. Ҡайтҡас колхозда һәм хаҡлы ялға сығаралынан 5-6 йыл почтала эшләй. 1974 йылдың 7 ноябрендә вафат була. Ишхәле ағайҙың атаһы Шәмсетдин. Шәмсетдиндең атаһы булған Дилмөхәмәт. Минең атай Фәтхулла, Фәтхулланың атаһы Мулла Хәлит, алар бер туғандар. Мулла Хәлит менән Дилмөхәмәт бер? Әйе. Бик яҡын туғандар? Әйе, бик яҡын туғандар. Етештә торманылар, насарда торманылар, урта хәл белән йәшәп тордык инде бөтәбеҙ ҙә яңы ауылда. Яңы ауыл ул Яңы Яҡуп ауылы. Иҫке Яҡуп ауылынан 29-нчы йыл ул бүленеп сыҡҡан ауыл. Бұлар Сәйфулла ла, Ишмулла ла шунда тыуҙылар. Ишаларҙың бер балалары булды. Ишмырҙа тигән ул үлеп ҡалды. Бұлар бик матур булып, һәйбәт тәрбиәләнеп үҫтеләр. Ишхәле ағайҙа быларға ныҡ тәьҫир яһаны. Ул шундай тоғро, матур, нейле, абруйлы кеше булды халыҡ араһында. Халыҡ уйыннарында, халыҡ мәҙлисендә алар бер ваҡытта ла ситтә ҡалып йәшәмәнеләр. Алар халыҡ уртаһында булды. 37-нче йылдар шауҡымы Ишхәле ҡурайсыны ла урап үтмәй. Юҡты бар итеп уға ғәйеп тағалар. Ишхәле Дилмөхәмәтов бәләкәй улы Сәйфулланы туғандарына ҡалдырып, ҡатыны Фәйрүзә һәм өлкән улы Ишмулла менән һөргөндә йөрөп ҡайта. Оренбур облысында, или Қазақстанда, шул тирәлә Орский аръягында бер 2 йылдан ашу йөрөп ҡайттылар. Ишмулла ул ваҡытта бик күп әйтергә кәрәк. Башҡортса ғына түгел, ҡаҙаҡса, русса бик яҡшы белеп нитеп ҡайтҡайны. Фәйрүзә еңгәй ул ваҡытта ҡаҙаҡса һөйләйне. Ул бер нисә йыл буйы ҡаҙаҡса һөйләп ыҙаланы. Ишхәле ағай бер ваҡытта ла үҙенең телен ул нитмәне, боҙманы. Һәйбәт, һәр ваҡыт шулайтып йөрөнө. Әйтергә кәрәк, Ишмулла шунда бергә атаһы белән мал көтөп, Ҡаҙаҡ далаһында, Оренбур далаһында әсәһе белән михнәтте әҙ күрмәгәннәр күрәһең. Килгәс, алар бик матур ғаилә халыҡлар белән ишшола, тыныс, ишшола халыҡлар белән яҡшы мөғәмәләлә йәшәп киттеләр. Ишхәле Дилмөхәмәтовтың эше Хәйбулла районының судында ҡарала. Тап килеүе бит әле. Судья, күренекле йырсы, Башҡортостанның халыҡ артисы Фәрит Бикбулатовтың атаһы. Үҙе ул замандарҙа данлыҡлы йыраусы Хәйбулла Бикбулатов була. Йыраусы булараҡ ҡурайсыны яҡын күреүеме, шулай ҙа кешеләргә изгелек ҡылырға ынтылыуы мөһимерәк булғандыр. Хәйбулла Бикбулатов Ишхәле ҡурайсыға мөмкин ҡәҙәре ҡыҫҡараҡ мөҙҙәт, йәғни срок бирелеүенә өлгәшә. Хәйбулла Бикбулатов Хәйбулла районында ул нитеп судья булып эшләне. Бер ваҡыт судья булып эшләгән дәүерендә отпускка ҡайтҡанда Шәһит улы белән, Фәрит улы белән безгә төшөп үттеләр. Шул ваҡытта алар бәләкәй генә арбала килделәр инде. Шунан минең атайым почтала эшләй, ул почта арбаһына ултырып ҡунаҡ итеп, быларҙы Мәҡсүт ауылына алып барып ҡалдырып ҡайтты. Шул ваҡытта мин ишетеп ҡалдым, бала булһам да,
Хайбулла ағайға мен әйтергә кирәк, һиҙеп ҡалдым, что ул бик ныҡ ярҙам иткән. Ишҡәле ағайға мен ярҙам иттем инде, әгәр дә белһә тине. Әгәр дә шулай булмаған ваҡытта, пожалуй, буларҙың тормош хәле икенсе булыр ине. Фәйрүзә еңгәгә бик ҡыйын булыр ине. Анда 3 бала ине дәже ул ваҡытта. Мына был ваҡиға бик буларға ныҡ ярҙам итте. Ишҡәл ағайҙың да дәртен һүндермәне, сәнғәткә булған дәртен. Ул ана шул яҡтан ишшола көслө ҡурайсы булып, яҡшы танылған ҡурайсы булып ҡайтып килеп, һәр бер һабан туйларда беренсе урында алып йөрөнө. Ауылда берҙән-бер сәнғәт таратыусы кеше ул булды. Минең хәтеремдә бәләкәй генә саҡта Зилайырға барып бер ҙур торбалы граммофон алып ҡайтты. Шуны тәҙрәгә йәйгене асалы, тәҙрәгә ултыртып, урамда бөтөн халыҡҡа шунан граммофон уйната торды. Ул ваҡытта ул граммофондың пластинкаһы русса ине. Шунан күп тә үтмәй патефон сыҡҡайны, был патефон алып килеп, өр-яңы патефон, шуны тәҙрәгә ултыртып, онда Ғата Сөлейманов йырлай, Бану Вәлиева йырлай, шунан Заһир Исмәғилов Ҡурайҙа уйнай. Шулайтып, ауылды шул ҡәҙәре зарға, моңға сундырып, дәртләндереп, шунан һуңынан кешеләр йырлап та, ҡурай уйнап та, тырышып өйрәнделәр. Ауылда Ишҡәл ағай, особенно һөргөҙҙән ҡайтҡас, ул бик ҡайтҡас ҡунаҡ уртаһында булды һәр ваҡытта. Бер ваҡыт хәтеремдә, минең олатайым шулай бер туй үткәрҙе. Ул туй бит инде бәләкәй генә, өйҙә була ошондай туйҙа ул ваҡытта араҡы фәлән булмай, матур ғына туй үткәреп ултыралар. Беҙ уйнап йөрөгән балалар инде, ишмалла йүгерешеп уйнап йөрөгән ялан аяҡ балалар инеп ишек төбөндә торабыҙ. Ишҡәл ағай ҡурай уйнай, тәҙрәләр зыңғырлап тора. Теге бәләкәй генә өйҙөң, әйтергә кәрәк, урындағы һиңкеп тора. Шул ҡәҙәр уйнай. Фәйрүзә еңгәй дә бик ҙур яҡшы яраусы булды. Шунан ниткәс улар һағынып та ҡайтҡандар бит инде 2 йылдан ашу, 3 йылға яҡын йөрөп килделәр һөргөндә. Сәйфулла мында ҡалды, инәйендә. Ишмулланы алып киттеләр. Булар шунда йырлағаннарҙыр ҙа, нуждала күргәндер инде. Ул әйтә инде, Ишмулла оҙон сыбыртҡы нитеп, иртәнән ҡарағискә мал көтөп, арып йөрөп ҡайта торғайны тип. Шунан бер ваҡыт Фәйрүзә еңгәйҙең шунда ултырған хатындар, ирләр һоранылар инде Фәйрүзә еңгәйгә, йырла әле. Был Фәйрүзә еңгәй Ашҡаҙарҙы йырланы. Ашҡаҙарҙан йырлағайны. Кем әйтте инде, беҙ малайлар теҙелеп тора, шунда 4-5 малай ишек төбөндә. Ишҡәл ағай быратып ыннаны ла, Ишмулла бер йырлап ебәр әле.
Бұл әсі тауыш білін Таштоғай дейірлап еберді. Бүтіні біз шында хайран қалды енді. Шунан әйтірге керек, бұл тоже бізге әдірек ерлау өсін, иту өсін, етәргіз болды, как говорится. Бізде нешлеп ауызымыз бар, тауышымыз бар, ерламайбыз деген шекелі малайлар ерлап, шунан қағы бірлері ауылда бір 20-леп қурайсы болып кеттілер, шол Ишқалағайдан көріп, шолай етіп, бұл сәнғат тұрағында Ишқалағай ауылда, шол бәлекей гена ауылда шол қадар зор эшешлен әйтірге керек. Сейфуллаға елеуінсә, атаға Ишқалы ғайләлі кене бала болғанғамы бәлекейден бек шуқ болып өткен. Атаға Шәмсеттен қонаққамы қайда өдімінен бірге алмаға, өйді бірай эш болыларын көт. Әлік башқұрт ейлеуге сыққан бетінді. Ейлеуді бір-біріне қымыд мәжісіне өршелер. Бәленен баш аяқ дегендір. Шәмсеттен қарт Ишқалы олын ейлеуге өдімінен бірге алмаған. Еш қана Қадырғы Хайбулла районының Үрге Смақ ауылында яшаусы туғандарына қалдырған. Мәшһүр Юмабай Итенбаевтың тап ошы Үрге Смақ ауылынан болуы ұсарақлы түгел. Бұрынғы Дүнгауыр ырыуы Қурайсылар мәктәбін хақлап келген ауыл бұл ауыл Үрге Смақ. Бұна шулай Ишқали Ділмұхамматов шуқлығынан бегірек янмыш қошуы бойын салыр енді. Бәлекейден Қурай сәңғаты ұяларының біріхіне келі білеге. Ол Исенбаев менен икеһе бір ауылда өткен кішілер. Мына біздің Исенбаев ағай білен. Бұл hala біздің Дүнгауыр ырыуы исімнен әлі Хақмар бойында ету білен таналыққа көсіп сыққандар. Вес болған халық. Шунда ейлегенлер. Ысмақ, мына Таштоғай яқлары. Шунда Атайбек шаян болған ол. Шуға көрі тігі Қартатай марқұм аны шул ауылға қалдырға мәжбүр болған. Тігі Хибетулла Құрайсыларға шунда үйрені бол. Атай марқұм де шундай көсті Құрайсы болғас уақытында ол репрессияға ләгіп. Мына Шөкәрі восстаниеында қатнашып, ұшындағы халық көп ярдам еткен исімі білән Атайла өзінің елінен мәхрүм етіп, сетке қуалар. Шунан 39 ел әйленіп қайтқас, бірінші Ақ Олимпиадалы Мәскеуде Исенбаевта қайта, Ахмет ағайда қайта, Атай мәрхүм бір өді әлігі Мәскеудегі Ақ Олимпиадаға. Шунан қайтып 2 ай Уфа филармонияны шырай. Әсме Шаймұратовна білен, бригада білен, бірге ішлеп бізді көсіріп алуға теп кегенде, ана хуыш сығып кетіп, Ленинград блокадаға әлігіп, шунан ранен болып қайтып, ол қайтуға ағаяна кетті театрға сығып. Мені енді ол бірге қаласы қарманы біргіне олы бұғас. 2000 жылдарда Совет Башқұртстаны газетінде яугер ядуысы Әмір Мұратовтың «Алыш» деген мәқаләһе басылғайны. Бүйік Ватан соғышы жылдарында Ленинград фронтында болған хәл турасында бәян етілуінде. Дивизия политбөлігінде хезмәт етуші Соғышқа тиклем Хайбулла районының мәгариф бүлеге мөдире болған Вахитов фамилиялы офицер алғы хыдықта йөргән Ишқали Дилмөхәммәтовка мөрәҗәгать итә. Агай, дивизияла Башкортстандан яугирләр бик күп. Курай моңы менән дәртләндереп алырга инетей. Ишқали Курайсы һүҙһеҙ риза була. Алғы хыдықка якын гына 2 катлы емерек бинаның 2нче катына динамиктар куела. Һәм бына Курай моңы көсле оран булып яңгырай башлай. Неместер тәүдә аптырап кала, атуларын туктаталар. Әмма баладакка бармай. Дәһшәтле моң уларда сыгырнан сыгара. Һәм улар бөтә утты балайда емерле бөткән бинага күсерә. Курайсы уга таярып уйнавын дәвам итә. Фашистлар утты тагы көсәйтә. Алыш фашист бинаһы ярсыгы Курайсының терһәген көйдереп алып, бер кулы хәрәкәтһез калгансы дәвам итә.
Борындан Курайсы исеменең дәрәҗәһе зур булган. Кемдер Курайда уйнаган көйнең тарихын яки ярым белмәһә, оны Курайсы димәгәннәр. Курайда уйнаусы дип кенә әйткәннәр. Ишгали Дилмөхәммәтовтың Курайсы дәрәҗәһенә өлгәшүендә хәзерге Елайыр районының Сәлим авылы сәсәне Солтан Мурат Насировтың йогынтыһы зур булган. Ул олатай сәсән булган. Аның алдына сыгып Курайсыла уйнамаган. Шуғырлы бүтін болған тарихты халықтан ул білген. Менің атай бит республикала самый данлы Курайсы булғала, теге келелі атайға мына хин шул күйді, шул ерін шул айтып ойна, бұл ерін бұл айтып ойна. Тарихларды білмек. Бұрынғы Кобайырларды, бұрынғы бүтін болған күйдің тарихын білейіні. Ишгали Курайсының халық музыканты буларак тәрбия алуында хәзерге Хайбулла районы Урыгы Смак авылы Курайсылары йогынтыһының әһәмияте турында әйтеп үткән идек. Бұл авылда касан туганы билдәһез 1910 елга тиклем легендар шәхес мәшһүр Йомабай Исәнбаевтың остазы Һибәт Курайсы Һибәтулла Котышев яшәгән. Ишгали Дилмөхәммәтов Һибәтулла Котышевты күреп белүе ихтимал. Һәр хәлдә Ишгали Курайсы бәләкәй сагында халык арасында Һибәт Курайсы турында легендаларда тыңлап үткән. Без һезгә шундай легендаларның берәһен тәкъдим итә алабыз. Уны Ишгали Курайсы магнитофон тасмаһына яздырып калдырган. Исәнбай, Һибәт Курайсылар булды бұрын. Һибәт Курайсыга бит кайдан килеп, мастыр буеннан теге ни ягынан Курайсы килеп эзләп килгән бер Курайсы. Һибәт Курайсының бисән вакыты ди. Ярда бар. Килеп Асмакка баргас, әйткәннәр, менә шунда бисән сабата. Тегәс тавын башына сакканчы кояш бай бараты. Бер төшеп бисән сабыры, бу Курайсында атын бәйләп таштан башына утырып киреп Курайды уйнап бергән. Сабаһа таянып, тагыла барды ди хатын әби, сәйгәйнә бик алыстан бер Курайсы килә. Бөтенен Курайсы түгел дип сорады. Тапканнан килгән микән? Һибәт Курайсы. Ана әби сәйгәйнә кан, салган диеп, сыккан барха, баягы егет ултырасы Курайды. Көрішіп, алып киген, сенде оға фәқирді неме алған еді. Бұратта бір айыр. Сол жерде сәйіл тұққанда малайы саптырған сенде қазір неге ауылға. Малайы бәйміріп аттыға барып байға қайтқан, шұла атамызға сәлем айтты. Шылайғы Курайсы ega. Ей, сығала қарайды, бір көше көрінмей. Бар уақытта беріп аттуатайыққан халық келеді қарағыл. Қайны тәкка қойып қаңғылын тияп алып шөлдерді айдар дөңілден. Үш төрт күн бойы төгелен ақшы Курайсыны бол, Һибәт Курайсыны ишетіп, Курай өрінен түккіген бітінді бол. Ишмулла ағайымның атағы білен, менің атайымның атағы бір туғандар. Мен шо оның ұл атайының ең үлкен ұлының ең үлкен енсері боламын дейді. Қызымын, әғайнілі. Шунан мен олай оқияш сақларын білмеймін, мына сөйлегенде әлімінде тыңлап отырам. Олатайымды хейбет білемінде, олатай деп тұрдық, шул тиклем хейбет бола тұрғайны. Біз баяғы атайымдың екі қызы бар бетінде келе бізді хүйіп, өсі боламы деген болып шайтып, әңгімелеп қаршаламыла тұрғайны енді хейбет болды енді, кел ярдам ете тұрғайны. Мен шуны һәм беләм инде менә ул Курайды шул тиклем яратып уйнагандыр инде дим. Элек бит инде ат менән утын алып килер кырдан. Шул утынды аудара. Шунан һуң атын ебәре нитә эше беткәс. Теге кайткастын инәйсә ултыртып сәй куйганса, Курай уйнап ята торган. Шунда уйнага килгән микәндер инде. Шул тиклем ярата торгандырмы Курайын? Районнарда һабан туй булһа, элек Матрай районы булды ла инде безнең район. Һабан туйына барһа, бездә барабыз бит инде бала бул хакта. Олатайым Курай уйнай бит хатта шуны үзсә инде горурланып карап тора торгайны. Инәемде күтәрмәләп, мендиреп, сәхнәләп бейтеп, инәем Фәрүзнәем бейдә торгайны, йырлай да торгайны бит агай инәемдә. Олын гыйгәдә йырлай торгайны. Шул тиклем тату, матур яшәнләр алар. Мана авылга кем килһәле,
Олатайымнарға келе тұрғайын ағай. Бит, шуларға келейінді. Кім болағыла? Кешінен өділменілер. Ерлай да тұрғайын олатайым. Натур етіп ерлай тұрғайны. Ишқалы Дилмөхәмәтов улдары Ишмулла һәм Сәйфулланы ҡурайсы итеп тәрбиәләүҙә сәмләндереү ысулында бик оҫта ҡулланған. Өсәүләп ҡурай уйнайлар. Ана тегендә таштың ҡырында инде. Юк, эскәмикаларына сыҡҡаннарда тегеләр. Ишмулла Сәйфулла үтеп бара бит. Һине Сәйфулла үтеп бара һине Ишмулла. Шунан Сәйфуллаға нисә яшен ул саҡта? Сәйфуллаға ул бәләкәсерәк инде ул. Булғандар 15-тә булмағандар ул мин һуңыраҡ кына белдем. Шуны тегене туҡмап алдылар китте. Ишмуллаға тотоп алып. Ҡыҙып алып. Ана һине үтеп бара тип әйтә, атайым тип теге туҡмап алып киткәйне. Тегене ҡоторта. Береһенә как будто береһе ярыштырып теге нейлеккә өйрәтеп. Зәмләндереп бахыр шул Сәйфуллаға туҡмағандан һуң Уланы ысынлап туҡмамай бит инде, шаяртып. Юк, ысынлап бармай, ул йығып алып китә бит. Икәүһе бейеклекләре бер бит инде. Теге этеп баһала тегене туҡмарға тырыша инде. Шунан ярар, ишҡаллатайым бит. Етте, туҡмама. Хәҙер ҡабаттан ул өсәүләп ултырып гармон уйнай башлайлар бит. Ҡурай уйнай башлағайнылар. Хәҙер Ишмулла шәберә уйнайны. Вот молодец, һеҙгә тип без ана шунда бейей торғайныҡ. Олар өсәүләп сығып ҡурай уйнаһа, беҙ бейейбеҙ. Таш тора, ана әле еңгәй таш бармы икән, Люция еңгәй? Шуның өҫтөнә барып беҙ бәләкәйләр, тегеләр ҡурай уйнаһа, йүгереп барып уйнай торғайныҡ. Минең иң яратҡан олатайым. Мәғлүм булыуынса, халыҡ араһында ҡайһы бер көйҙәр төрлө исем менән осрай. Мәшһүр ҡурайсы Сәсән Кәрим Дияров ағайҙың репертуарында Заятүләк тигән көй бар ине. Ошо көйҙө Ишҡалы ҡурайсы Яусығол тип уйнап яҙырған.
Фольклорсы Лев Лебединскийдің «Башкирские народные песни и наигрыши» деген китабында Қарахақал күйінің нота язмаһы бар. Аңлатмаһында 1939 елда Ишқали Дилмөхәмәтовтан язып алынды дейілген. Нота язмаһын ентекләберәк қарағанда, онда көй тулыһынса инмәгәне һиҙелә. Икенсе еллар ортаһында Өфө дәүләт сәнгать институтының фольклор кабинетында фондтан Ишқали Ҡурайсының яҙмаларын тыңлап ултырғанда, бер көй алда әйтелгән нота яҙмаһын сараматҡандай булды. Ишқали Ҡурайсы уны башҡорт маршы яки хәрби марш дип атаған. Әммә шикһеҙ был Ҡараһаҡал көйө ине. 1939 елда әле яңы һөргөндә йөрөп ҡайтҡан Ишқали Ҡурайсы Лебединскийгә Ҡараһаҡалды уйнай башлағандыр да, ул заманда Ҡараһаҡал ихтилалына булған рәсми ҡарашты иҫләп уйнауын туҡтатҡандыр. Нота яҙмаһына көйҙең тулыһынса инмәүен шулай ғына аңлатып булалыр. Һәм аҙаҡ та Ҡурайсының был көйҙө икенсе исем менән уйнап яҙҙырыуы ла ошоға бәйлелер. Һәр хәлдә, Ҡараһаҡал маршының беҙҙең көндәргә килеп етеүенә беҙ Ишқали Ҡурайсыға бурыслыбыҙ. Ишмулла үҙе бер ашыуи шәхес булды инде. Мин аға, конечно, күп ярҙамдар иттем. Мына бер ваҡыт Ишҡалиғайҙы Мәскәүгә алып китәргә булдылар 52-нсе йыл. Килде ағай. Ҡурайҙа уйнарға. Әйе, ағай атайым нигә китә костюмы, искереп бөткән, нитеп бөткән. Мин әйтәм, әйҙә костюм алып бирәйек. Ишҡалиға костюм алып биреп, кейҙереп ебәрҙек. Шунан Анда ҡайҙа эшләйһегеҙ? Мин эшләмәй инем, мин партийный школала инем. Шулай булһа ярҙам итәргә икәүләп костюм алып кейҙереп ебәрҙек. Шунан ул ҡайтып килгәс, бер көнө килеп инде лә, атайым ҡайтҡан тип әйтәләр, һиңә килмәнеме? Мин әйтәм, юҡ, килмәне. Әйҙә эҙләп табайыҡ, ваҡытың булһа. Шунан тегене эҙләп киттек инде. Барып, оперный театрҙың эргәһенә барһаҡ, берәү сығып килә, мин танымайым инде. Һарығына бер тәбәнәк кеше. Мин әйтәм, атайымды күрмәнеңме, ағай, тине лә был, китте инде. Шуна мин әйтәм, ул китә биргәс, кем була ул?
Rauf Murtazin kompozitор тине. Шунан олар тине гата белән йөриләр, радио комитетка барманы микән? Шунан радио комитетка барып инһәк, әле генә хора уйнап сыгып киттеләр. Акса алгас булар, наверное, ресторанга ингәндер дип, ресторанга инһәк. Булар шунда әйдә киттек дип тегеләргә шулай тегән. Нигә оперны каршына кигәс, Гата Сулейманов әйтә инде. Әйдә инеп, мин булар белән хошлашып, Сурыпа кайтырга, ятакка кайтырга дисәм, юк, менә йөргәндә тора бит. Әйдә инек. Гата Сулеймановның өенә инеп, баягы нидә тыңлап кайт дип язган. Анганса без инеп 10 минут ултырдыкмы, юкмы, уйнандылар булар. Гата Сулейманов әйтә, менә мин ярлаган вакытта һин Курайды үзгәнһең. Индәшмән ишкалагай. Шунан икенче бер йырды ярлагайны мин тын алган вакытта һин Курайды тоже үзмәскә кирәк ине дип нишләгән. Һинең тавышың, нең күсең юкка, мин дә виноват инде дип булар көлештеләр инде. Шунан китте инде бер-берен нитеп инде булар Ишмулла уйнайлар, буларга экзамен яһай. Ни дигәй бул? Булар әйт алманы һине Ишмулла әйтә, картайып беткәнегез. Менә бул шул гый. Хошлашып, кайтырга йөрәм, ишкалга әйтте. Я йырлап сыгалы. Шунан мин гыйльми язаны йырланым инде. Хакмахара Аллахнай агалай Кива алай табай я ура табай я бойлапа кене абитала لهك يا مالي يا قطهر علي إنما إيكها يا قايمة طالها لي يا إيمة أجاكلا بيك اختبار بلان تنغنا وترذين ده غطا شان أيت هديات هندي شاب أرتيس بمعنى Ni yaşsakta bik materyallarım işgalagay bik nık ürettiğindi mine. Ol ozon yırdı, ozon tip hozmağız, ol bit rezinka tugul tip bik motor ürete turgan, şol kadar nık ürete turgan. Kurga
Туңгауыр курайсылары Үргесмактан Йомабай Тәнбаев, Туш авылынан Сәгъдәт Бараков, Таштугайдан Хужахмәт Үтәшев һәм башкалар ишгали курайсыга килеп, Хакмар буйының иң ямьле урындарында курай ия торган булгандар. Шуны ла кызык, был курайсыларды һунар комарыла якын иткән. Улар көз булды не курай иярга килә торганнар ишкалагайга. Ишкалагай шулар белән бергә йөреп курай иеп, исенә ком тултырып, якагына булып, нитен кипен тип, нишләп хатта һәйбәт итеп нитә торалар, курайды кусаклап алып кайта торганнар. Менә Исәнбаев, ул Исәнбаев минең алатаемның кустыһы, ул тоже килеп йөрдиләр. Һунарга Исәнбаев. Йомабай. Әсмәк авылыннан. Йомабай Исәнбаев. Әсәһен апаһының нәйге? Бабайымы? Минең әсәемдең апаһының ире Исәнбаев Сәфиулла, был ана шуның кустыһы Йомабай. Менә шул ысмакта без шулай катнашып яшәнек. Алар монда килә торганнар нигә? Ишкалагайга Йомабай һунарга ла килә торганнар. Ишкалагай һунарсы булды бит ул. Оста балыксы булган. Оста балыксын белмәйм, балыкка да нирегә вакытта булма. Но һунарда кыш буе һунарда булды инде ул. Аты булданың бик яхшы бер кираты. Шул киратты менә һугыш елында гына үлеп калды. Ә шуга кадәр ул ат белән ул кешенең күзен кыздырып кына шул та төлке тагып, та бүре бер вакыт ана шул бүтән ни курайсылар җылайырга алып барып хуктылар бер бүрене. Шунан тегене аттың койрыгына тагып авылга алып килделәр. 3 көн буе шул безнең Якуб, яңы Якубта юдылар ни бүрене. Кемгә тейгәндер ул бүре шунан. Элек бит шулар торган. Авылдан авылга, аттан атка халып куа торганнар. Бүре шуга булманы элек. Мен 1957 ел килдем монда Якуб авылына марттың 16-ында килен булып узатылып. Мен килгән вакытта кайным кадимге шул 56 яшьтә булган пушталым булып эшләйне. Ну курайсы булды. Кайным киномеханик килде нигә? Интәдә үзенең өенә индерелә киномеханикта. Үзенең өендә шул киномеханиктан кино күрә, бер шул өйдә кино карый торган. Ул киномеханик китә клубка, кайныма күрһәтәләр кинода клубка килеп кино куя. Һәйбәт яшәнек инде. Ну уларның мына ананда бит инде аларның капкасыннан ат белән нимә өзелмәне гөл дуслары кайнымның киләтер. Алар да көндә төне буе уен, төне буе курайына бип сыга торгандар уларның өендә, кайнымнарның өендә. Мен килен булган вакытта. Ну хәзер кайным үлеп киткәс инде без киттек ана күсеп нимәгә? 75 ел Подрусскига, хәзер шуннан бері почти 30 ел шунда яшәйбез. Хәзер менә үземнең бабаем курайсы, малайларым бөтәһе курайда уйнай, 5 малаем да.
Ишқали Қурайсы бала сағындағы шоқлығын ұлығайғанса ташламаған. Ауылға кино келһә, тәүҙә үҙенең өйөндә яңғыҙы ултырып ҡарап, оҡшаһа кис клубҡа барып тағы ҡарауыла, улдарын сәмләндереп, һуғыштыра Ҡурайҙан уйнатыуыла шунан килә. Бер заман әллә ҡайҙан алма килгәндә баҡсаһына алма бәйләп таштаған. Киләле монда ҡапҡанан ингән, бармай инеп киттем. Инеп киткәйнем, бер ваҡытта миңә килгәндә былай тип, алманан шулай үҫтерәләр, барғар әле. Тегегә мин ишәнмәйем. Бағайһаң Матырайҙан барып алмап ҡайтып, еп белән бәйләп, 5 алмаһына бәйләп бөткән. Ағасына бәйләп бөткән еп белән. Ишҡали еҙнәм. Теге өйгә инһәм, әбәйлә гөлөп ултырған булар. Нимәгә гөләһең, апай? Еҙнәң алмаһын һиңә күрһәтәм тигән булып. Улар ултырған әртис булды бөтәһе лә. Шулай хәлләре. Һәйбәт кешеләр булды. Ҡурайҙа шәбунан инде Ишҡали атай. Еҙнәм әйткән булаты, мин Ҡурай уйнаһам, Ишмулла Сәйфулла боғып ата тигән булып. Барыбер белемен бирҙе. Мин Ҡурай уйнаһам, нимә? Ишмулла белән Сәйфулла боғып ултыра тигән була. Боғып, йәшенеп инде. Шәп уйнаны бит ул. Кискеһен уға biz мына ауылдағы үҙенең ҡатышҡан кешеләре йыйыла, улар бейейләр ярышып тороп. Еҙнәм ята Ҡурай уйнап. Ятып уйнай торғайнымы? Ятып уйнай, өлкән бит инде. Ул ятып уйнаһа ла матур уйнай килеп тороп. Сығышы менән Хайбулла районының үҙәге Аккар ауылынан отставкалағы подполковник Радимир Әхмәт улы Юлдашбаевтан ишеткәнем булды, ә уға атаһы һөйләгән. Ниндәйҙер мәжлестә хаҡыҙыраҡ бер ҡунаҡ Ишҡали Ҡурайсының Ҡурайын һындыра. Шунда алпамыша гәүҙәле Ҡурайсы күҙенә йәш алып, Ҡурайымды һындырғансы үҙемде үлтерһәң ни була тип әйткән әсенеп. Ҡурайҙы йәндәй күргән, Ҡурайы менән бер бөтөнгә өйләнгән ысын Ҡурайсы ғына шулай әйтә ала. Халҡыбыҙҙың мәшһүр Ҡурайсылары йондоҙлоғонда Ишҡали Шәмсетдин улы Дилмөхәмәтовтың лайыҡлы үҙ урыны бар.